Praca w module Camera Raw jest bardzo wygodna, ponieważ wszystkie dostępne tutaj narzędzia oraz opcje są bardzo czytelne i szczególnie dobrze zrozumiałe dla osoby, która zajmuje się głównie fotografią cyfrową oczywiście. A zatem przede wszystkim możemy dokonać wstępnych ustawień wielkości, rozdzielczości naszego obrazka oraz ustawień koloru. Klikając ten element, który widoczny jest w dolnej części okna, uzyskujemy dostęp do okna o nazwie Opcje obiegu pracy. Możemy przypisać specyficzny profil kolorów do naszego obrazka. Profil kolorów to zbiór danych, które zawierają informacje o tym, w jaki sposób interpretowane są wartości określające poszczególne kolory obecne w tym obrazie. Jeżeli zależy nam na utrzymaniu maksymalnej ilości kolorów zarejestrowanych spośród tych zarejestrowanych przez aparat, to powinniśmy wybrać profil o nazwie Profoto RGB. Jeżeli natomiast planujemy druk naszego zdjęcia w drukarni, czyli na maszynach offsetowych bądź cyfrowych, powinniśmy przypisać do naszego zdjęcia profil o nazwie Adobe RGB 1998, ponieważ ten profil jest opisem palety kolorów RGB nieco węższej niż to, co jest w stanie zarejestrować dobrej klasy aparat, a oczywiście kolory rozpoznawane i rejestrowane przez dobrej klasy aparaty przekraczają swoim zakresem to, co jest możliwe do uzyskania w druku, więc tak czy inaczej nie skorzystamy z pewnej ilości tych kolorów dodatkowych, dlatego możemy spokojnie przypisać do obrazka profil opisujący nieco węższą przestrzeń. Następnie możemy ustawić głębię kolorów. Domyślnie dla plików typu RAW wybierana jest głębia 16-bitowa, czyli większa od tej, z którą standardowo pracujemy w Photoshopie, bo przeciętny, czyli taki typowy obrazek RGB, z którym mamy do czynienia w Photoshopie, ma głębię kolorów 8-bitową, co oznacza, że na każdym kanale koloru mamy do dyspozycji 256 różnych odcieni. W przypadku głębi 16-bitowej tych odcieni powinno być około 65 000, a w rzeczywistości jest około 32 000, ponieważ Photoshop tak naprawdę rozpoznaje nie 16, ale 15 bitów na kanał. Taka drobna informacja techniczna. W każdym bądź razie mamy możliwość identyfikowania większej ilości odcieni pośrednich na każdym kanale, co może się przełożyć na nieco dokładniejsze korekty. Wizualnie nie ma żadnej różnicy pomiędzy obrazem 8-bitowym a 16-bitowym. Różnice mogą zachodzić dopiero podczas wykonywania korekty. Po prostu korekta wykonywana na obrazie 16-bitowym jest nieco dokładniejsza. Stąd też w module Camera Raw mamy automatycznie tę właśnie 16-bitową głębię kolorów ustawioną. Możemy również wybrać wstępnie rozmiar tego zdjęcia. Tutaj proponuję na tym etapie tego nie zmieniać, tylko pracować z rozmiarem oryginalnym, czyli takim, z jakim zdjęcie zostało wykonane w aparacie. Możemy też ustawić rozdzielczość. Ten parametr oczywiście można zmienić już teraz, ponieważ on nie modyfikuje ilości pikseli, z których zdjęcie się składa. Rozdzielczość to jest tylko sposób, w jaki te piksele zostaną użyte do stworzenia obrazu na papierze. 240 pikseli na cal to jest wartość odpowiednia do drukowania zdjęć na urządzeniach atramentowych. Druk w drukarni może wymagać podwyższenia tego parametru nawet do 300 pikseli na cal, ale tę rozdzielczość wylicza się stosownie do obiegu pracy. Możemy również użyć wstępnego wyostrzenia obrazka w zależności od tego, co planujemy z nim dalej robić. Może to być wyostrzenie pod kątem pracy ekranowej bądź pod kątem druku na specjalnym typie papieru, błyszczącym bądź matowym. Dotyczy to oczywiście druku głównie atramentowego. Tak czy inaczej to wyostrzenie może być używane w zależności od tego, czy chcemy taki efekt włączyć. Czy to zrobimy, czy też nie, można to wyostrzenie nadać później, nie ma z tym najmniejszego problemu. A zatem klikamy OK, żeby zatwierdzić te wstępne ustawienia. Następną rzeczą, którą możemy już teraz wykonać, to kadrowanie. Wybieramy narzędzie potrzebne do tego celu i tak jak się to odbywa w Photoshopie, rysujemy ramkę kadrowania. W podobny sposób również możemy tę ramkę ustawiać. Co ciekawe, podczas wykonywania takiej edycji
tak naprawdę wykonujemy edycję nieniszczącą. Photoshop nigdy nie pozwoli nam na zmodyfikowanie oryginalnego pliku RAW. Te wszystkie rzeczy, które wykonamy w module Camera Raw, są jak gdyby dokładane do pliku. Otóż informacje o wprowadzonych przez nas modyfikacjach są zapisywane z reguły do takiego niewielkiego pliku towarzyszącego, który ma nazwę z rozszerzeniem XMP. I właśnie w tym pliku zapisany jest kod czynności, które my wykonaliśmy celem wykonania tej interpretacji obrazka. Natomiast sam oryginalny plik RAW pozostaje nienaruszony. W momencie, kiedy otwieramy ten plik, program odczytuje zakres wprowadzonych wcześniej modyfikacji z tego pliku towarzyszącego i pokazuje nam już tą wersję oczywiście po modyfikacjach, ale to jest na zasadzie dołożenia, a nie wprowadzenia zmian trwałych w obrazie. Też jest to rzecz godna notowania, ponieważ ona zwalnia nas z konieczności wykonywania jakichś specjalnych czynności zabezpieczających przed utratą tego niezmienionego w żaden sposób oryginału. Także nawet jeżeli teraz jak gdyby wykończymy to kadrowanie, zatwierdzając tę czynność, to oczywiście Photoshop otworzy nam to zdjęcie w głównym oknie w tej wersji wykadrowanej, ale oryginał RAW pozostanie na dysku nienaruszony. Póki co możemy wyłączyć narzędzie kadrowania. Jeżeli przełączymy się na jakieś inne narzędzie, to oczywiście ta opcja kadrowania zostanie użyta. Ale jeżeli jeszcze raz wybierzemy narzędzie kadrowania, to widzimy, że Photoshop pamięta przez cały czas, jak wygląda obraz oryginalny. Możemy gdzieś w obrębie ramki kadrowania kliknąć prawym przyciskiem myszy po to, aby wybrać z podręcznego menu opcję wyczyść odcięcie i to powoduje taki reset tej ramki kadrowania, czyli odzyskujemy pierwotny układ, wymiary i proporcje tego zdjęcia. To są takie czynności, które możemy wykonać na początek, czynności standardowe, dokładnie tak jak robiliśmy to we wcześniejszych klipach, przygotowując obrazek do dalszej pracy.